me oleme Kuusalu lähedal Kärdepõllul ja mängime ühte lugu, mis ei ole siit väga kaugelt pärit. Seda mängis kunagi Eduard Aaman viiulil, aga me oleme seda mänginud kaua torupillidel. Kuusalu pulmamarss. Me mängime loo Saaremaalt Mustjalast, Mustjala madal. Seda mängis vanasti torupillil Jaan Piht. Nüüd mängime meie. Thank you.
Mängime torupillidega Berliine. Ja torupillid on olnud siin Kuusalus ka väga levinud pillid ja isegi seda lugu Berliinet on mänginud torupillimängijad. Siin tehti küll kotid hülge maost vanasti. Meil on juba moodsamad torupillid. Ja moodne on ka see, et mängime meie tüdrukud, sest vanasti mängisid ainult mehed. Mängime kaks labajala lugu, mis on kõigi kandlemängijate püsirepertuaaris. Üks neist on parmupillilugu, mis ilmselt läks käibel Ahto Nurga kogumikust 70. aastatest. Ahto Nurg on muuseas ka leigaritega seotud, tema oli leigarite esimene lauluõpetaja ja teine labajalg on Virumaa labajalg. Thank you.
Me mängime kandleid. Kolme kannelt, kõik on natukene erinevad. Mõni on vanapärasem, mõni on uuepärasem, mõnel on rohkem keeli ja mõnel vähem. Ja niisugusi kandleid on mängitud kõikide rahvaste juures, kes on elanud Lääne mere idakallastel. Ja nüüd tuleb üks reinlender. Nüüd mängime Aleksandra valssi, mida teil jaaniõhtu alguses oli juba võimalik õppida.
Ja nüüd tuleb õhtu viimane tants, see on Kaera Jaan. Ühe armastuslaulu, mis on väga ilus, aga ka väga kurb, nagu nad enamasti kipuvad olema. Leigarite lõpetas selle laulu meie laulurühma juht Leanne, kes omakorda korjas selle laulu üles kukerpillide plaadi pealt. Kõnnin mööda, tuul on vaga, kätte jõudnud pime öö. Kõik maailma inimesed puhkvad päeva väsimust. Kõik maailma inimesed puhkvad päeva väsimust. Ainult mere kaldal kõnnib kurvalt kaunis neiuke. Pisar kahvad tänud palgel vaatab kaugel merele. Pisar kahvad tänud palgel kaugel merele. Meri, meri, enne olid sina armas minule. Aga nüüd on kole, kole, kuidas sina kohid minu kõrvades. Aga nüüd on kole, kole, kuidas sina kohid minu kõrvades. Sest ma olen aru saanud, et see laev on hukka läin. Ja minu kallim otsa saanud, kõik minu lootus nurja läin. Ja minu kallim otsa saanud, kõik minu lootus nurja läin. Me mängime teile nüüd kaks lavajalga, mille autoriks on Hans Rönkvist. Ja Hans Rönkvist elas Vormsi saarel, ta oli väga hea hiukandlemängija, aga eelkõige oli ta talumees, kalamees, puusepp ja korvipunuja. Temalt on pärit väga palju lihtsaid labajala viisikesi, nad kõik on nummerdatud ja me mängime labajalad number 1 ja 2. Thank you.
Oh!